સંધાન ઓલ ગુજરાત ઇન્ટિગ્રેટેડ ક્લાસરૂમ. સેટેલાઇટના માધ્યમથી જોડતી કડી એટલે સંધાન. ગુજરાતની બીએડ કોલેજના સૌ અધ્યાપક મિત્રો અને તાલીમાર્થી ભાઈઓ અને બહેનો, આજે મારે તમારા સૌની સમક્ષ વર્તનવાદના સૌથી અગત્યના સિદ્ધાંત કારક અભિસંધાન વિશે વાત કરવાની છે. 20મી સદીનો સૌથી વધુ પ્રભાવશાળી મનોવૈજ્ઞાનિક કોણ? આવો પ્રશ્ન જ્યારે દુનિયાને પૂછવામાં આવ્યો ત્યારે એના સર્વેક્ષણનો એક અને માત્ર એક જવાબ મળે છે, સ્કિનર. આપણે જાણીએ છીએ કે શિક્ષણનો સૌથી મોટો અને અગત્યનો જો કોઈ પ્રશ્ન હોય તો એ છે કે માણસ શીખે છે કેવી રીતે. માણસ કેવી રીતે શીખે છે એના પ્રશ્નના ઉત્તર મેળવવા માટે મનોવિજ્ઞાનની કેટલીય વિચારધારાઓએ ખૂબ જ વિચારણાઓ કરીને માણસ કેવી રીતે શીખે છે તે જાણવાનો પ્રયાસ કર્યો છે. એની પાછળનું કારણ એટલું જ છે કે શીખવાનું મહત્ત્વ બહુ જ છે. માણસ બોલતા, ચાલતા, વાંચતા માન્યતાઓ, પૂર્વગ્રહો, મનોવલણો આ બધી જ બાબતો શીખે છે. કે કાગા સબતન ખાઈયો, ચૂન ચૂન ખાઈયો માંસ, દો નૈના મત ખાઈયો ક્યોંકि મોહે પિયા મિલન કે આશ. આ મનુષ્ય છે એ પ્રેમ કરતાં પણ શીખે છે. હિટલર જેવો દુનિયાનો મહાન શાસક ધિક્કાર પણ શીખે જ છે. આમ શીખવું એ મનુષ્ય માટે બહુ જ અગત્યનું છે. એટલે જ દુનિયાની જે બહુ અગત્યની વિચારધારાઓ જેને કહેવાય વર્તનવાદ, જ્ઞાનવાદ, રચનાવાદ, સમષ્ટિવાદ, મનોવિશ્લેષણવાદ અને માનવતાવાદ, આ બધાએ માણસ કેવી રીતે શીખે છે તે જાણવાનો પ્રયાસ કર્યો છે. હવે આજે આપણે જે વાત કરવાની છે એ વર્તનવાદની વાત કરવાની છે. વર્તનવાદ માણસ કેવી રીતે શીખે છે એનો જવાબ એવી રીતે આપે છે કે મનુષ્યનું વર્તન છે એને કોઈ પણ પ્રકારનો બદલો મળે છે તેના આધારે જ શીખે છે. પણ આ બધી વાત વિગતે કરતાં પહેલાં આ વર્તનવાદ છે એ કેવી પૂર્વધારણા ઉપર આધારિત છે એની વાત મારે તમારી સમક્ષ કરવી છે. તો વર્તનવાદની મુખ્ય 3 પૂર્વધારણાઓ છે. પહેલું છે વસ્તુલક્ષિતા, એટલે કે જે નજર સમક્ષ દેખાય છે, જે સ્પર્શી શકાય છે, જે દેખાય છે, જે અવલોકનક્ષમ છે એવી બાબતોનો અભ્યાસ. બીજી વસ્તુ છે વાતાવરણ. વારસો તો મળે છે પણ વાતાવરણ પણ માણસને શીખવે છે અને વાતાવરણ છે એ શીખવાનું સૌથી મોટું આધારભૂત એવું વાતાવરણ છે એમ આપણે કહી શકીએ. અને ત્રીજી અગત્યની બાબત છે સુદૃઢીકરણ. કાર્યને બદલો મળે છે અને માણસ શીખે છે. હવે આપણે વિચારીએ કે આ વર્તનવાદી વિચારધારાઓમાં અગ્રેસર કહી શકાય એવા મનોવૈજ્ઞાનિકો કયા કયા છે? તો એમાં જે અગત્યના નામો આપણા સમક્ષ આવે છે એમાં છે વોટસન, જેણે વર્તનવાદી વિચારધારાનો પ્રારંભ કર્યો છે. બીજા છે પાવલોવ, થોર્નડાઇક, ગ્રથી, હલ, ટોલમેન અને BF સ્કિનર. આપણે સૌ જાણીએ છીએ કે વર્તનવાદી વિચારધારામાં આ વિચારધારાને ટોચ સુધી પહોંચાડવાનું કામ જો કોઈ પણ મનોવૈજ્ઞાનિકે કર્યું હોય તો એ મનોવૈજ્ઞાનિક છે BF સ્કિનર. સ્કિનરના કારક અભિસંધાન વિશે વાત કરતાં પહેલાં તમારી સમક્ષ હાર્વર્ડ યુનિવર્સિટીના સાયકોલોજીના પ્રોફેસર છે એ સ્કિનરના સિદ્ધાંતને શીખવતા પહેલાં સ્કિનરનો જે પરિચય દુનિયાને આપે છે એ પરિચય અને એનું કોન્ટ્રીબ્યુશન કેટલું અગત્યનું છે એ પણ આપણે જોવું જોઈએ.
Mazarine Banaji in the Department of Psychology, Richard Clark Cabot Professor of Social Ethics. B.F. Skinner is, I would say, the 20th century's preeminent psychologist. And I say that given the comparison of Freud, who many people might regard to be the much more prominent person. But to scientific psychologists, those who work in labs like I do, there is no question, there is no contest, it is B.F. Skinner. He started at Harvard early in his career. He was a graduate student here. He went away to the Midwest for 20 years and he came back in 1948 and remained here until his death. His main contribution was twofold. First, in the form of an idea, the idea being that if psychology is to be a science, it cannot study anything that's not directly observable. So Skinner didn't deny the existence of the mind, but he really believed that if you wanted to be a real scientist, that you would never try to study the mind because that was a black box. You couldn't directly perceive it. What you could see directly was behavior. And this is the most important sort of concept that he came up with and designed equipment, boxes, recording equipment, to measure an animal's responses in the face of something called reinforcement. So the idea is a very simple one. If I want to increase some behavior in you, let's say a positive behavior like helping, what I need to do is make sure that I give you a reinforcer every time you do that behavior. A smile might be enough, a cookie maybe. He broke this important concept of how do we change people's behaviors, how do we shape them? And he was a true, I would say, American psychologist. He believed very much that who you came all wired up to be was much less important than what the world could do to you and shape you. Before Skinner, psychology relied on something called the method of introspection. You asked people to think about things and then talk about them. And what J.B. Watson, who influenced Skinner, and what Skinner did is to create a complete departure from that. And they said, there is no place in science for asking people questions and having them just tell us what's in their head. We have to measure. We have to measure this stuff so that we know objectively, with the increase in number of reinforcing pellets that you give a rat, what is the exact shift in behavior. And it was that precision and the focus on objectivity that they brought to our science that has shaped it, I would say, in forever. And just as with any good idea, there are again newer good ideas that come and take their place, and that of course happened to Skinner. He was quite unhappy with the way in which psychology turned later in his life, where most of us are indeed cognitive psychologists now. In one sense or another, we study the mind. We're interested in how our brains work, how our minds work. We believe that, like Skinner, we have objective techniques to do that. So we're not introspectionists like the original psychologists were, but we no longer are like Skinner in the sense that we don't believe that we can't actually try to understand the mind in and of itself. આ અમેરિકન મનોવિજ્ઞાનના પ્રોફેસર સ્કિનરના કન્ટ્રીબ્યુશનને વર્ણવતા કહે છે કે જેટલું યોગદાન મનોવિજ્ઞાનમાં ફ્રોઈડનું છે એટલું જ યોગદાન મનોવિજ્ઞાનમાં સ્કિનરનું છે. મનોવિજ્ઞાનને વિજ્ઞાનનું સ્વરૂપ આપવાનો યશ જો દુનિયામાં કોઈ પણ મનોવૈજ્ઞાનિકને જતો હોય તો એ સ્કિનરને જાય છે. કારક અભિસંધાનનો સિદ્ધાંત આપણા સૌ સમક્ષ મૂકતી વખતે સ્કિનર વર્તનને બે ભાગમાં વહેંચે છે. વર્તનનો પહેલો ભાગ, એનું નામ સ્કિનર આપે છે પ્રતિચારાત્મક વર્તન. આપણે સૌ જાણીએ છીએ કે આ પ્રતિચારાત્મક વર્તનનો ખ્યાલ પાવલોવ નામના મનોવૈજ્ઞાનિકે આપ્યો છે. સ્કિનર એવું કહે છે કે આ પ્રતિચારાત્મક વર્તન છે એ ઉદ્દીપકના સીધા પ્રત્યાઘાત રૂપે થાય છે. એટલે કેટલાક વર્તનો એવા છે જે આપણે ઈચ્છીએ કે ન ઈચ્છીએ પણ આપણાથી થઈ જતા હોય છે. સ્કિનર એવું કહે છે કે બાળકો છે એ મોટાભાગના વર્તનો છે એ પ્રતિચારાત્મક વર્તન કરે છે. વળી કેટલાક ઉદાહરણો આપતા તેઓ કહે છે કે ટ્રાફિક પોઈન્ટ પાસે લાલ બત્તી જોઈને માણસ વાહન થોભાવે છે, તો વળી જાહેર ખબરવશ આપણે માલ ખરીદીએ છીએ. ઝાંઝર
અથવા તો કંકણના અવાજ માત્રથી એક નવપરિણીત યુવક રોમાંચિત થઈ જાય છે. તો આ બધા ઉદાહરણો છે એ પ્રતિચારાત્મક વર્તનના ઉદાહરણો છે. આ પ્રતિચારાત્મક વર્તન એવું છે જે વર્તન માણસના હાથમાં નથી, અનૈચ્છિક છે. આપણી ઈચ્છા હોય કે ન હોય આવા પ્રકારનું વર્તન થઈ જાય છે. સ્કિનર છે એ બીજું જે વર્તનનો ભાગ આપે છે તેનું નામ છે કારક વર્તન. આ કારક વર્તન છે એ સામાન્ય રીતે વ્યક્તિના નિયંત્રણમાં હોય છે. પ્રાણી કે વ્યક્તિ સ્વેચ્છાથી આ વર્તન કરે છે. આવા વર્તનનો ઉદ્દીપક છે એ અજ્ઞાત હોય છે. આવું વર્તન કેવી રીતે થાય છે એના વિશે સામેનો માણસ છે એ કોઈ અનુમાન કરી શકતો નથી. દાખલા તરીકે બેસીને એક ચિત્તે વાંચી રહેલી વ્યક્તિ શું કામ વાંચે છે? માણસ વાંચે છે, લખે છે, સાયકલ ચલાવે છે. કેટલીક વખત ચાલુ વર્ગે જ કોઈ વિદ્યાર્થી છે એ અચાનક ઊભો થઈને બહાર જાય છે. આ બધા જે વર્તનો છે એ કારક વર્તનના ઉદાહરણો છે. હવે સ્કિનરની જે પ્રયોગ વિધિ છે એ પ્રયોગ વિધિ આખી દુનિયામાં જાણીતી છે અને હાર્વર્ડ યુનિવર્સિટીના સંગ્રહાલયની અંદર આજે પણ સ્કિનરે જે પેટીમાં પ્રયોગો કર્યા છે એ પેટી આખી દુનિયાના નિદર્શન માટે રાખવામાં આવી છે. આમ કહીએ તો સ્કિનરની પેટી છે એકદમ સાદી છે, મૌલિક છે અને સર્જનાત્મક છે. તેમાં એક સ્વિચ અથવા તો બટન છે. સ્કિનરની આ પેટીમાં એક નાની ટ્રે કે વાટકી રહેતી. જ્યારે બટન દબાય ત્યારે ખોરાક વાટકીમાં આવે તેવી ગોઠવણી આ પેટીમાં રાખવામાં આવી હતી. ભૂખ્યા ઉંદરને પેટીમાં મૂકાતો. આપણે સૌ જાણીએ છીએ તેમ પહેલી વખત ઉંદર અકસ્માતે બટન દાબે છે અને તેને વાટકીમાં ચોક્કસ અવાજ સાથે ખોરાક મળે છે. ઉંદર બટન દાબવાનું કારક વર્તન આવી રીતે શીખે છે. જ્યારે અવાજ ન થતો ત્યારે ઉંદરના વર્તનમાં નોંધપાત્ર ઘટાડો થતો. આ રીતે ઉદ્દીપક રજૂ કરીને જેવી રીતે પહેલો સ્કિનર શીખવે છે એ જ રીતે ઉદ્દીપક દૂર કરીને પણ ઉંદરને શીખવવાનો પ્રયાસ સ્કિનર કરે છે. આ માટે એમણે એમની જે પેટી છે એમાં વીજ પ્રવાહ શરૂ થઈ જાય એવી પણ વ્યવસ્થા ગોઠવી હતી. એટલે કેટલીક વખત ઉંદર છે એનાથી કુદરતી રીતે જ સ્વિચ દબાઈ જાય અને વીજ પ્રવાહ શરૂ થાય. આ વીજ પ્રવાહ બંધ કરવા માટે પેલો ઉંદર છે એ અતિશય દોડાદોડી કરે છે, વળી પહેલી સ્વિચ દબાય છે, વીજ પ્રવાહ બંધ થઈ જાય છે. આમ સ્કિનર છે એ ઉંદર પાસે આવી કેટલીક બાબતો સારી રીતે શીખવી શકે છે. જ્યારે સ્કિનરનો જ કારક અભિસંધાન આપણે શીખવતા હોઈએ ત્યારે સ્વાભાવિક રીતે આપણને એવું મન થાય કે સ્કિનર છે એ એમની પ્રયોગશાળામાં આ પ્રયોગો કેવી રીતે કરતા હશે. સુદૃઢીકરણનો આટલો મોટો સિદ્ધાંત આપનારા માણસ પોતે જ પોતાની પ્રયોગશાળામાં પ્રયોગ કરતા હોય એ આપણે નિહાળી શકીએ? તો હા, ઇન્ટરનેટના માધ્યમથી આ બધું જ શક્ય છે. અત્યારે હું તમને સ્કિનરની પ્રયોગશાળામાં લઈ જાઉં છું. Can pigeons read? This one gives every indication, because he's been taught to distinguish between two words and to behave appropriately. He's learned his different response to each sign by being rewarded with food. So the bird isn't acting independently. Its behavior is shaped by controlling its environment. The first task was to isolate an individual piece of behavior and see how that could be changed. Skinner did this by keeping individual pigeons at about 3/4 of their normal weight, so that the birds were always hungry and food could be used as an automatic reward.
The pigeon was studied in a uniform box, one it quickly grew used to. One piece of behaviour, pecking a coloured disc, was measured on a graph. The pigeon learned that pecking the disc produced a reward. Then the behaviour of pecking could be studied in relation to how often that reward was offered, or in Skinner's terms, what was the schedule of reinforcement. The main thing is what we call schedules of reinforcement. Reinforcement is what the layman calls reward, and you can schedule it so that a reward occurs every now and then when a pigeon does something. We usually use a response with a pigeon pecking a little disc, a little spot in the wall, and you can reinforce with food, but you don't reinforce every time. You're perhaps every 10th time, or perhaps only once every minute or something like that. There are a very large number of schedules, and they have their special effects. And there is a good example of how you can move from the pigeon to the human case, because one of the schedules which is very effective with rats or pigeons is what we call the variable ratio schedule, and that is at the heart of all gambling devices, and has the same effect. The pigeon can become a pathological gambler just as a person can. Now, the fact that we found that out with pigeons and could prove it by removing and changing the schedule makes it easy for us to interpret the case with the human subject. We don't say that the human subject gambles to punish himself, as the Freudians might say, or gambles because he feels excited when he does so. Nothing of the sort. People gamble because of the schedule of the reinforcement that follows, and this is true of all gambling systems. They all have variable ratios built into them. So what we've learned from the pigeon, it made it possible to interpret this vast field very effectively. Where does that leave free will? Because we all think we have a choice of whether to do things or not to do things. Yes. Well, you see, it leaves it in the position of a fiction. We have assumed somehow or other that these internal states, feelings, and so on, have initiated something. They have started something. They have created. We have done something in a voluntary way. We have willed